pen. Ladak nanglitum kepha ateng pen kevang apor akero pi pajir-iklo, kardom. Nanglitum aphan pini pherangke ate media ahoi atum nangkephan nangkok alamthe ke lahenlo. Non malom Facebook malom hori sai alamthe jasemet ilitum Karbi aron barim atum kerim jasemet la Rongker lo. Niphai pho arni lake itum rong kepamesenji aphan, laso aphan isi religious festival lo. Laso along neli ke-wish dunji pu lake hirjume kipi dunji pusi areng lo, kolam neli tokdunlo. Setame neli tokdet aphi kopuson lo ma pu chechinine. Amatsi neli dungkangni la alangli men lake Sanjoy Killing pulo. Alangli Umen Ingti arong asor ma lo alangli. Lapen neli dungkangni Sersing Bey, lapen alangli Dida Killing. Lasi alangli si neliphan nang-call lo, amatsi, "Sir, nangli ketokdun mistake detlo," pusi neliphan nangpulo alangli. Amatsi kopisi ka-mistake lo laho pu alam lo he. Amatsi neliphan, "Anke a-link nang-share det tha," pulo. Alangli pulo WhatsApp along amatsi a-link nang-share lo. Amatsi neta open lo. Amatsi Rongker karkli along le nangli ke lason ke tokte bo pu alangli ta nangpulo. Amatsi neli ta tokte tema lason ke neli ha bihek pen tame school charli rapet, ba non college level an tame, ba rong rup an tame, ilitum aron barim punon, Christian punon, lapen kaprek kaprek adhorom kerim atum jirpi jirpo do-o, lapen dopik hangjang, seta nelitum pini arni an tame, neli jongjong tame lason ingho pen ketok ke aphi lang lo tame ingho pen pebarbi. Lasi alangli si neliphan birta nangpilo, nang-call lo, amatsi a-link nang-share det tha pulo, a-link nang-share lo. Amatsi hadak ke hirjume kipi along abang ke rest in peace pu doro. Alangsi nangpu le he, neliphan amatsi labang ke nangli mistake detlo sir. Lasi koson lo ma la chepakrek detlo pu abangsi neliphan nangpulo. Amatsi a-link nang-share detlo, amat neli tame chepakrek dundetlo hadak abang. Amat anke aphi matha thulo, neli rest in peace pu ke kosonsi Rongker karkli along le neli ketokpo. Lake rest in peace pu alamthe abang ke itum chini, kethek kere media korte atum an ta chini. Lake bang kithi kejang ahutsi laso abang ke ke-wish dundun. De chom rong me dam pame non dei ho pusi ningduk pensi ke-wish dundun. Lasi aphi abang neli chematha dunlo, neli tok longle lapuson le ketok kali, kosonsi rest in peace pu tok ronglo pu alam lo neli methang kachemang haklo. Lasi neli aphrangsi kachematha dam abang ke komatnesi fake account ingpudetlo la pu ta neli chematha dam lang. Lapen kopine WhatsApp along tame bang nangke-troll pi pine ta ne pidun lang dei. La fake account bon pu alam. Ako aphi arni kangsam thulo, ijirpo bang nangthan thulo. O sir lason pulo tangte, ante fake account pulo tangte kaprek kaprek a-number pensi klemji mati di. Amatsi aphi kalilo ante, la komatnesi nangli men pen hack detlo, hackers atum. Lasi hackers atumsi ketokdunlo. Apot lake nangli account hack detlo pusi neliphan nangthan thulo. Amatsi neli lahai IT nangke lapon expert kali, thek-o kali, koson nangke hack lo ne setame lason ta dobom pusi bang jirpo nang birta nangpilo. Amatsi ke-hack lo bon pu tame neli ako aphi abang statement tame chipidunlo jahak tomlo. Amatsi neli hala clarification kachipi along abang ke, neli diya ta chohang lo alam abang ke, hala Sanjoy alangli henlo, alangli men si dak screenshot pipi along ta theklongji, Sanjoy Killing alangli henlo. Lasi aphi athu abang ke fake ke kali, neli account lo, lapen ke-hack pu alam ta vang thulo mati di, jirpo atum nangthan amatsi neta kamatha halaso ahut abang ke kopi dong acheplanglo ma pu neli ta pon chini-o-edetlo, amatsi ke-hack lo bon pu tame neli statement pidunlo. Ladak alam abang ke. Amatsi halaso ahut abang ke ne chepa-correction dunlo, je neliphan nangdiya detnon, lapen neli ketokdunji pu ke, hirjume areng along alam pen have peace upon them all pu. Arnam hirjume padunnang, kadokave aphan ta laso arni ongdung. Chorkli si phejo itum ke kurusar atum aphan tame hirjume padunnang, ansose rong chingthurji aphan pusi neli hadak have peace upon them all pu toklo. Amat aphi thu abangke non jirpo atum lo kadokave nangthan un thulo nelitum aphan lapen kosonsi lason rest in peace pu kedokoklo. Amatsi jirpo atum pen kadokave nangthan thulo expert atum, lake mobile along dodo, lake auto correction a problem. Pini niphai pu tokta niphu pu vang rong ti, ketype ahut ahut pen ke lason cheplang ne ti. Tokver lote. Tokver lote. Program ketoktang dokok. Ketoktang dokok pulo tangte lason dokok titi. Lasi lalo, lasi a problem abangke, non abangke rest in peace pu abangke lake theklorlo, lake toklonglelo neli abangke. Hala, have peace upon them all pusi ketokji pu amatsi rest in peace abang langlonglo. Pu amatsi pi mati di. Lasi inut banghini akorte ingjir atum messenger along ta nangpi. Nangli toklong ma sar laso alamthe nelitum chini ateng ke nangli ketok tiji laso alamthe ke pusi nangpu inut banghini atum ta. Amatsi neli messenger along ta pudun le. Maybe neli ketok ketoklongle, ako lake neli ta chini, Karbi mate khei aphan keklempi ke, nelitum ke rat aphansi keklempilo apot, aron ta nelitum plakple, dak kaprek kaprek aron do, awareness keklem an tame nelitum keklem kaprek. Lasi plakple, lasi non a problem abangke, auto correction a problem lo, la mobile along. Lasi pini kethe keding atum aphan tame neli kepaklar kangtung ke lahelo, neli bihek pen tame, lamthe ketok alam ke kaprek lo, heloving alam lo, ingho pen amatsi neli religion alam ke matter te. Lapen ning klarsap pensi neli klemponbok party along tame. Lasi alangli le neliphan screenshot nanglo le asonte neli methang ta chininelo. Alangli lo Sonjoy Killing. Lasi mo alangli tame lamthe isi hini abang ningje tahai. Lasi alangliphan tame lason menmen nangkelo pen neliphan nangpachini thek apot ta alangliphan ta chorolo. Athema neli chechinine pu asonte hedi ho, dam aret pu lake. Kopi tang cheplang ne neli thang chechinilo. Tame alang nangli mistake detlo sar lake tok ke. Amatsi neli pakarek dunlo. Lalo alam abangke. Lasi todap lahai kadokave itum ingchap-etlo, lapen a problem abangke auto correction a problem lo mobile along. Amatsi ilitum Karbi mate aron barim kethek kere kurusar atum, rong asar atum along itum Karbi customary law ateng pen, aron ateng pen, patodap nelitum Phumen Ingti arong along, rong asar along. Rong asar along amatsi itum damlo. Kove banta kadokave nelitum ledamlo haladak. Emo chepangduk damsi. Lapen alanglitum an tame chinine laso aputhak ke, rong asar atum an tame haladak lason sonlo pu, kurusar atum chini athe network ave. Setame alangli haladak a representative lo, alanglisi neliphan nangkethan amatsi, ilitum lake tokkai apotsi, ilitum ahok alam abangke lake itum chethan nangdetnei pusi, ilitum todap dam pen, emo ta chepangduk damlo, lapen customary law ateng pen tame itum kove banta pen todap kedam. Lasi non neli kachiningri abangke jirpo jirpi korte ingjir do-an, kaprek kaprek nim kirim atum tame, ilitum chini, India adet ke lake itum secularism, secular penang apotsi kethe keding atum an chini, non kethe keding atum an tame messenger along, WhatsApp along personal nangkelo tame hedi akeheno nangpupe. Hai abangke. Lasi penang an kachinine det atum abangke nangpulo, o lason ne ketok chenam tahai lo mene pu. Nangkangton nangkangthi dolo neliphan tame, an ke nangton, an ke nangton lalo. Setame neli ta lason ketok intentionally kelangselet pen, komane adhorom aphan kelang un-e pen kahijim pen ketok kalidet apotsi ison pen abangke rat athengno nelitum lam klar tame nangchipithulo, lapen neli hijimje, lapen kahijim nangji alam masi ave, athe itum constitution along tame itum aphan varsai nangpipo, klardak alam lo labangke. Lasi non aron barim kekroi arat do-an kurusar atum aphan tame lam klar chipithulo, labangke nanglitum intentionally ning keter keho pen ketok kali, lake tokkai. Nanglitum kebhul ke dokokji, maju tame, lasi latum aphan pachinilo, la mobile a problem abang asapso dokok, la IT, pipine abang neli ta pon expert do-e. Laso alamthe abang si nanglitum aphan pachinithulo. Lapen inut banghini, neli non amen pudetpo, lamthe ajat punon, ilitum rat akam si keklemlo tema, ba itum hamphang kaprek kaprek atum, leaders atum an abangke, komane lapuson tok pu pen amat, ali cho-en un pen, sakdun sisit nangne pu abang si neli chiningri. Athe non juno pikpik neliphan nangketok hedi, Kangjang Terang. For example, inut alangli ke Langpher pen ahut isi MAC kemandun abang lo. Juno pikpik. Karbi angbong si ron chethurphru nangji pu an ketok. Lake kemesen kali. Nelitum komantu neta ining keso pen lason puke. Lapen ron kachingthur kali. Itum keklem nangji abang ke lahenlo. Itum Karbi tribal atum aphan kepangrum nangji akam si itum klem. Non Karbi angbong lake aning pachesopo. Lasonsi pachetheng pachechok nangpo. Apoint abang daiwai nangpo. Lapen inut abangphu dothulang, akhai Surjo Rongphar. Surjo Rongphar ke neli methang Borjan constituency along a-EM lo non, medical EM arokom. Non dobom junuk-pik alang ketok tame. Ingnar pasak bom nangji pusi alang ketok. Lasi alang BJP along le klem tame, athe inut matured leader pulo tangte, hala arlo akarsik alam abang ahok kalima kalang abang chedendun chot si kimi. Lapen chedendun chot nangji alam ketok abang. Quick to listen, slow to speak, areng kelok alam pen adu. Karju abang itum arjudun paprap nangji te mas ta kalima kalang abang ingchap nangji pulo. Ingnar pasak alam nangpo kejumi sana ahormu kali la. Lasi kevangjilang komane non neli pine tokkai pen lapuson dokok apot. Komane atum mo future kevangjilang apor ason misi ke neli Karbi Anglong arat jirpo jirpi atum aphan an tame, nanglitum athengno tokkai apot diya chohangthulo. Lapen ning oi nangne, ilitum Karbi ke ke-ong doya Karbi ta kali, itum chinghon nangji. Lapen chingjinso si klem ponbom nangji. Athe itum ke aphrang kevang si itum keklem nanglang. Lasi komane anim jongsi mo, komane aron ban atum sitame Christian against mane tokkai do tahai. Halaso ta Christian atum sita itum diya dun nangji. Athe kadiya henlo ke thenai lo pirthe ke. Kadiya lo pulo tangte kanghon kedokok pusi kadiya. Lahenle itum charli dam nangji. Lasi la banghini akorte lapen inut dothulang. Mirjeng Kro tame alangli inut ahut isi student leader lo. Non kalang. Alang non ta kalangbomlang. Alangli neliphan nangketok lapuson aron barim atum aphan, anim atum aphan kahijim ke akai si me sakse pusi tok hala ta. Lasi alanglitum ason ason ta inut thekser a-leader atum abang ke chedem chot asonte pusi neli pathadam. Hala chininedet atum arat atum le, rong arat atum le kaprek lo halatum ke. Sitame inut educated amonit atum ke menmen ason comment pine pidun phit. Kedat asonte mesenji pu. Lalo neli ahin pen ke lasi kadokave aphan ta ning oi-ik pen pensi neli lamthe abang paklar ponlo. Alangli non nelitum APHLC lo secretary, akhai Samson Teron akehai pen nelitum athengno klardak alam nangchethan-iklo. Tarik 5 si laso alam kineklang, ta pini ke tarik nerkep an nangliroklo dei. Pi apotsi laso apor enchet ma pulo tangte alangli methang ta confusion do. Confusion alam abang ke lalo, alangli methang mata chipulo, je alangli ke aning arlo ke lason rest in peace pu ketok alam ke asap ta aning arlo vangve pusi alangli chethanlo, lapen alam ta ahoklo. Alangli ketokvekpo alamthe abang ke, "Have peace upon you all" pusi ketok. Te alangli laso a-wordings alangli typing lo, mat hadak nangcheklangrok abang ke hala rest in peace pu nangcheklangroklo. Lasi alangliphan, amu alangli kene bung neli isi alam neli ning chibinglo. Pu Killing Sangho alangliphan direct karju pu. Sir nangli ketok mistake detlo pusi kipu. Alangliphan nangli mistake detlo pu labangso question karju ke, athe ke lalo alangliphan chini pame. Je Teron Sangho akehai ke lapuson kijun dak alam ketok te, lake ka mistake lo pusi alangli la chini. Alangli ta meson si nang ke. Jongsi alangli ta alangliphan chini pame. Laso me kaheno, aning kaheno, masi ketok pote nangli lason tokte ta nangji apotlo le sir, pusi alangli ta pu nangji apotlo. Seta kecheng kecheng pen nangli mistake detlo pusi alangli kene. Lalo pote itum chini nangpo. Alangli ta Killing Sangho ta Teron Sangho pen chini pamelo, alangli lapuson alamthe ketok te veklo. Aning arlo pen ke seta lason nangcheplang detlo pusi, aphi alangli chelangthulo pu, dei, chelangthulo masi, oh, lake lasonlo. Masi alang direct chepa-correction pitlo pusi alangli nangpulo, nangthanlo. Ta alam ta halatum social media theklonglo. Chepa-correction pitlo anke aphi alangli chemathulo, neli toklongle vekle, kosonsi lason nangkedokok ma pusi alangli mathalo. Fake account bon, mane fake account ingdetlo bon pusi alangli chemathulo. Masi ko fake account alangli hadak tok ingdetlo. Amat la fake account bon pu tokdet aphi ko komane jir pu han phone call lo. Call lo nangli sir, nangli laso ke fake account kali bon, komane nangliphan nang hack detlo. Oh, hack detlo pote lason son nangli kosonsi dak ketok ma, alangli ta lason nangtokdun melo. Oh, pu ako aphi la chemathulo. Chemathusi hack lo bon ako hack, ke hack alam hadak tokdetlo. Amatsi alamthe hini kethom dokoklo. Amatsi mutu mathalo alamthe hini kethom dokok apotsi, laso me ketok binonglo bon pusi athok nangke alam nangpon. Seta dak pen itum mathadam non, mathadam sinang, mathadam, itum anuttin chinangpo, je alangli halaso invite holo alangli nervous asong dolo neli chinilo. Amatsi bang kethan ling salang ta chini an pen tok bomlo. Lasi non aphi bang ke nelitum ato vel tum dilom tum chingki chelang pamelo, alangli phone check pamelo, lang pamelo, kali. Auto correction a problem. Auto correction a problem. Have peace upon you all pulo sagi tori mala sobang dam rong. Amatsi alangli bang chichinilo, ajat puno. Alangli si tokkailo, tokkai apotsi, itum customary aphan itum aman pivek nangji pusi, itum kadokave chingvai chingsai pensi, kedap adap bang ke, arong ateng pen, rong asar atum along, banta kadokave kopi atok kodai dam. Lake alangliphan choro nangji, alangli isi kachevap biang thek, lapen rat athek, rat aphan matha pen kachokbe nangthek. Lason kedo ke, lake mesen alam. Lapen, laso along, neli kipudun kangtung bang lapulo, isi kining tu alam bang lalo. Surjya Rongphar akehai, alangli ke inut non kekhibom EM, education EM. Alangli ketok junok pik an, alangli puthak. Je, alangliphan ingnar pastak bom dang, langme sakse. Junok pik mane inut EM ketok nangji alamthe ta kali, lapen kaningje nangji alamthe ta kali lake. Oh. Alanglitum ke itum a-guardian lo, Karbi Anglong a-guardian lo. Mane atum si kopine kechokche dokoklo pute kepakeng dun nangji atum. Kapakeng dun nangji atum. Noi kapakeng nangji kali, ahirjuno si pithurong. Lason pacheplang nang, lason pacheplang nang pusi puthurong. Labangso alam kene pen apot netum ta ningduklo, Karbi Anglong arat ta ningduklo. Inut EM kaningje nangji alam ke lake. Lapu-an kangton thek konat pen lo kacharli alangli. Lapu-an kiputot kipusi thek konat pen lo alangli kacharli. Lake itum chinilo je alangli akamatha heno dak abang. Komane amonit jongsi chingkoilo pulote halabangso amonit aphan kesak dun nangji ma? Ha? Keber dun nangji ma? Kali. Inut kemesen a-leader atum asongjapo atum lo pulo tangte komane chingkoilo pulote halaphan ingthur dun nangji. Pena. Halalo di. Halalo akam, halalo klemvek nangji akam lagi. Sita non ke Surjya Rongphar akehai ke alangli lapuson si klemvek. Lapen Kangjang Terang. Alangli ke ron chithuri je chithurput nang pu laso alamthe pen apotsi. Di. Lasi nelitum overall thekdam longlo, especially ne Karbi Anglong arat aphan ni pudam o ingtungte, alanglitum ke ahok lo bon pusi pini pina comment nangtok damlo, alanglitum thangnat akit adai abi. Social media along lamthe chepidun ta. Komane ke diya chohang kani nangli. Lahai kadokave la amonit ke. Ahok alam bang lason ahok lo bon pu tin klok si bang lason nang comment lo lake choro lo sita. Sitame la non BJP lo non kedobom asongjapo atum. Lapen BJP along IT cell atum. Lapen especially non Kangjang Terang, lapen ke Surjya Rongphar atum asonson ke Karbi angbong dhorom amen pen kepacharvoji akam si alangtum keklem. Lasi lake phere meme. Athe inut non kekhibom EM atum si, non ruling along kedobom kejabom atum si, Karbi angbong lapuson dhorom amen pen keplak keplek akam keklem alam kanghoi abang ke lake kahenopik alam lake. Itum angbong jongsi laso alam pen apot mo Karbi angbong ron dokok te. Karbi angbong ron dokok te chithu chithat pulote komat lo de, apne akelosi ke. Itum akhei si loss pu ke ante. Lasi alanglitum lapuson statement kechipi lapuson ketok ke chepa-private ni lake. Lake henodak alam lake. Angko chepa-private thik pu lake itum chinangpo. Ko-an kamatha karsik atum alanglitum. Pen khai pen ko-an kamatha atum ma. Dak masi itum theklong nangpo. Lasi labang ke ningduk lo lake. Lapen hala alangli, hala Sum Ronghang kechevoi pu Joram Engleng photo post tan bang lo kente alang ta. Oh, lake Surjya Rongphar. Surjya Rongphar lo kente alang ta. Oh, itum theklong lo. Pini arni diya chohang lo mante la di. Chehang he. Chehang he la. Surjya Rongphar di. Surjya Rongphar ta hala Sum Ronghang akehai aphan. Abang kepu puna rengket erbom un ahut si alangliphan pura tokjir pen aphoto tartan pen Joram Engleng di. Photo si Oh, Sum Ronghang, Joram Engleng di. Joram Engleng. Chevoi bang ke Sum Ronghang lo he. Chevoi ke Sum Ronghang lo. Aphoto ke tar bang Joram Engleng. Joram Engleng lo dulang, Joram Engleng akhai ke. Alangliphan jumi, mane lason kethitang alam ansi ketok lo ke mati. Aphoto tardun tan lo ke mati. Anta halaso aphuthak pini arni alangliphan diya chohang nangji pu BJP atum ma chethan ma. Di, lapen ke, lason athaksi alangli diya chohang lo ma alangliphan. Joram Engleng aphan. Lapen lason athaksi dothulang. Kedamtang arni ahut BJP atum West Karbi Anglong along itum APHLC asongjapo atum office kangpi pura. Haladak lopeng rak lo. Halaso lopeng bang sa pijok ma va pijok, itum theklonglo lake. Halaso apot pini arni kopi apotlo, latum diya chohangdet Karbi Honghari atum aphan. Kopi apotlo lason keklem alanglitum. Haladak latum BJP ta dilung dun masi halabangso lopeng vat cholo itum theklonglo. Pi apot latum samri laso. Pi apotlo. Pini arni anta alangtum chepakerekre. Amethang chokchedetlo pu chikubirbe. Lasi itum chinilo. Itum chinilo alangtum a-ot, BJP atum a-ot ke la Karbi angbong pacharvoiji aphan, kephalangnoji aphansi keklem lapen alangtum chini. Alangli thek kaisi ketok pu. Seta lam kabonai theke jumine junono. Lasi leader pulote lason kali. Neli pudai mangke. Pen dhorom amen pen itum angbong pacharvoiji aphan klem nangnelo. Amu he alangli ta pulo. A-Karbi nuan masave. La masave angbong sengko kachethak thuji pu ke kilo kam lagi. Lasi nelitum pu dam tum. Si alangli pini lapuson, oh, puson kepu ho. Aron ateng pen alangli keklem thek apot alangliphan choro lo. Nangtum Karbi ason dolang pu ta tame. Social media along penangan la auto correction palang hedi. Auto correction ke lake word si correction thaji. Sentence kali, lapuson ta, charju sai, mate ladak lam keklang ason ko kasi lason tha. Sentence mane lake, sentence kali kali. Pura full sentence kali kali. Rest in peace hedi. La, sentence, sentence lo he. Sitame nangli. Ding ore. Oh, lake nangli. Coba nang tok de klang de lake. Mata neli thane lo niphai pulo tangte hedi kaprek si, men, tangji lake, tadi. Lason alam he. Ako komane jongsi, have a good day pu tokdunlo te, tokver, tokver, tokver lote hedi ho laso ot. Lake automatic ko ke da auto correction ko. Pini have pu dolo te hala good day pu sitame men tangji. Anke rest in peace pu ke alangli tokdunpiklo. Hala, mane kechijang atum lo ke. Kechijang atum. Banyak ke toklo lake. Accident pini long si. Lason ke vision ko. Karbi Kurusar Chingrum Amei atum, nangliphan diya chohang nangji kali pulo tangte, lamhoi paliji pu lamthe alanglitum athe angkeng lo, lamthe kechepaklang ko lasi. KKC atum aphan kum dia lamthe si. KKC, kejapon kumam yang ke? Wilson Tisso. Wilson Tisso di. Wilson Tisso akurusar abang ke lake neli chini ateng te Karbi Anglong arat ta accept si mo. Karbi Anglong arat accept si mo. Alangliphan kurusar. Alangli methang si kachikrong bo-i asonsi nelitum thekdam long. Lapen alangli ke kachobai alam si ke ke-ong. Nelitum thekdam long. Lapen ke, KKC along amei phu lo kongchunbang alam tano heta video ta viral do di. Mane arloso alam kibi lapiso chinidun tan hai theklonglo di. Lason aphansi, kosonsi itum Karbi Honghari atum ta ingthir-et. Itum Karbi atum ingthir-et. Lason atum ke honghar, kene kurusar ke aning arlo ke lake hok ke lake. Thekdak alam lo. Lapen neli alang, ahokpet ke neli Wilson Tisso alam ke neli chingkidang ingtungte ahok alam ke. Tapi neli arju dalo pusi neli ningje dia ko. Dak alangli chobai pu alamthe ke isi neli isi approve nangpaklang ko. Neli ke-ong ke ningje dalo isi approve nangpaklang ko. Flyover kekim kerang un ahut, Rongpharpi Rongbe adung, la angsong adolong kedip pu un ahut alangliphansi Horbong Arnam kepapu. Kali ma kalang. Halaso alangli Horbong Arnam pulo, ta alangli kepachethang kopilo, Horbong Arnam kipu mepik. Thang akebeng kephan ave pinji pusi alangli ningjelo. Thang akebeng kephan ave klardak mesen me-et pinji pusi alangli halaso ningjelo. Pini ason alangli Horbong Arnam pulo, penap ason a-flyover adolong kirung pen mat ruphun. Amesen ta hingno lap monit apran asap lo damde dei. Damde jonglo. Ke alangli halaso a-Horbong Arnam kipu ahut kechokche det ajoine lo. Chokche pute rat aphan chokche detlo. Ko puthu hoi phet nai bekan alangli ningje me ke. Ta labangso alam alangli ningjeje si henodak sitame, o mesen choklim pu than ma. Paduk phoset lo kene keklem atum. Dak pensi itum chinilo alangli kachobai akurusar. Labang itum pung tung lagi. Rat ta chini alangli a-or adur koson ma. Phatek ta kejang nangtang lo kene alangli. Pi apotsi phatek ta kejang. Ha? Lamki lake. Lamki pensi phatek kejang. Kejun ta lamki pen la itum chinilo. Ko phulap pulote dothulo alangliphan ke khera tumi meji. Lang ke neli ta, neli hobang chepate ring telo. Lasi koson mesa alangliphan itum diya chohang, kopi angle pen alangliphan diya chohang. Alangli. Lapen aron ateng pen, haladak, konatsi alangli ke vision ma. Di, haladak non Phumen Ingti arong ta, haladak agaonbura, rong asar, amekar, rong asar pen danglok, amekar, kadokave hadak atum athengno si alangli a-customary aron ateng pen, banta kadokave, kove kodai lo ke. Hala ke kete, aman kalilang ma. Hala ke diya chohang nang kalilang ma. Adim do ke diya ta. Lasi, alangli hadak chohang nang kali Karbi Anglong arat apharman si alangli hadak diya chohang nang. Klardak balik. Bangsi neli network kedo adim at pen video upload. Puthot upload det pen neli ako hadak chedam thulo. Hadak chedam thu pen ako puthot Neli ako la network kedo adim vangthusi chelanglo. Amatsi neli thektheklonglo. Lapu alangli sir abangke, Samson sir abangke hala comment nangkepidun chokchedet. Laso apotsi puthot neli alangliphan direct menmen amatsi WhatsApp along dolo. Sir, nangli lason comment nangkepidun ason dokoklo lasi. Laso athak nangli chepakorek tha. Amatsi alangli direct pini lo he. Nanglangdunlo amatsi chepakorek. Alink share lo. Alangli chechinine. Koloso adim alonglo pu alam he. Amatsi neli alink share lo, alangli abang alink nanghang amatsi neli alink share lo. Amatsi hadak alangli chelanglo amatsi o te ya la he. Amatsi alangli chepakorek detlo. Lapen alangli hadak mata diya ta chohanglo. Lasi Karbi Anglong arat ta jongsi alangli hadak chehak chohanglo pulo, diya chohanglo pute, lapu-an alam churu sai nang alam bang abi ta choklo pu alam neli ahin ta choningri. Nanglitum Rongker along nangli ke-post alongsi laso comment dokok apotsi hadak arong asar aphansi diya kechang tam. Oh, kali hala kechengsi abangke lalo, alangli hala comment alongsi alangli diya chohanglo. Chohanglo lapen puthot pini abangke hadak rong along damsi rong asar atum aphan ako diya chohang damsilo. Pini abangke. Mane diya chohangdet, chohangdam alam abang lapu hedi ho. Ahokpet alam abang hedi. Alangli leke, alangli ke intentionally leke tok kali. Sitame alanglisi, mane, solo keo, thekkai pen tokdetlo ke mati. Laso apotsi alangli abangke, Kali, alam abangke nangli ke-post he. Nangli ke-post, pulo dak adim a-Rongker apotsi nangli ke-post ma. Oh, lalo. Halaso ke-post det ahut ketok kechokche ajoine si. Kalang lo. Nanglitum pen hala rong asar aphan diya chohang nangpo. Halaso Rongker Karbi arong. Oh, kalang. Rong asar aphan. Kalang, kalang. Kalang. Oh, laso apotsi nangkam. Kalanglo, lake lasi patodap, henang ilitum adap damlo, la Phumen Ingti arong alongsi Rongker kebi pusi neli information en pamelo, lasi nelitum adap dam pen humri damlo, lapen laso ateng pensi nelitum Karbi customary law ateng pensi nelitum kove banta kadokave an tame itum ponsi, emoi tame itum chepangdun damsi man pen pidam pensi dak si thon damlo. Pen dak si labang clear lo, lasi pen rong asar tame aning samolo the network ave nelitum ke thangta chinine. Sitame non nanglitum nangkethan thu apot ke lake nanglitum isi kemesenlo. Pulo tangte chinine pensi pu monit atum tokthappo, dambompo, inong juno dak pu alam lo, lasi alangtum tame aning arong thu lo to dam abangke. Nelitum kadokave ponthusi. Amatsi kadokave tangdet pen, pusa tame chunchun thu, rapet lo dak. Lahenlo.